Korkanthi constituency ke parlopon Dokmoka Mairam Rongpi arong amekar Maya Singh ingti achor sangpi Manai Teronpi Arta ningkan plikebra ningkan nisira ceklojon trok aprang alangli kensara keso kelonglok ajok keso Kachelangji aphan pura Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tisolong kerap kachohang pon. Manai Teronpi alangli ningkan nisira ceklojon trok aprang pen project akeso kachelonglok ajok se kachelanga hemalong an keso chelang damsi kensara keso ang thek nang keklang rok ajok alangli tum khi dat do an pen keso chelangsi longle phelang kachopang reng achainong hanwe anta chipadoi nanglu bonta keso bang kimimi derajok keso Kachelangji aphan nona bangke abidi jut koklo nona bangke alang litum arideng akhia dat masap soveta kawe derajok hemalongsi keso pachichak nang aret anpar ke thangta thek thederlo lasi sangpi Manai Teronpi aphan keso Kachelangji aphan pura Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang lapen Korkanthi MAC mate Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tisolong kerap kachohang padupon lapen ningke me abang phia tumjong si kerap jining hang pulote la screen along ke paklang pon account number 4327141810 IFSC code SBIN 0003050 lapen mobile number 6002059867 along kerap ke palivek chia phansi kachuningri pedopon hai tumnong anu jo ragi tusu halang ku sege halai dosin rong hang MCM terang hang som la tumhan kesana peluh kerap asawat tandai nang rabi mah peluh ton heng lolo tah mane ni okalo anta kohna skin budi duga mane awit kana thoni okalo ta amek mane churlav lo ta kela dowai ta najur kan mah kela mahi dam ning bono sari tarik tam sunang pu to yon thom an dele keso tolong ada keso hala happy asa uwe ma susi ma ni kambe tuklem bom tongdat bom he tulama situ lontan bang kame doa ko kela pelma idel nang limen kiro soning ni limen Manai Teronpi dang arong ga ho Dokmoka pen sem singing ti Karbiang long lai